Китай кунен күндүк рәчелерби теги эге бири бәдинсе дага тахаридин көрәлорого тиби күн дигетен боларын курдук. Кәрәң ар кәрәгетен туңнан кепсәтиях бит онна олус синтрехне ылҗыттары ыңырдыбыт. Олус синтрехне темалар бар булыктыра. Агыс 19 дике хеттон 9 сүрбекке 62 нөмергет эге әйтгәләр гетен күтәби тол курдук. Тугымыда интерһергә дә хатна, тугыры биле хатын багарда хатна тута. Бу билеген оларын рәңге теге ита олар охотун сеп агастосон төдике тон тоо сүрбекки алтон икки ол кудук жам кимнах келектере денин тиргире полахатна темалары билегиннери мол курдук ого саңата хойта атагана хайыбыты ден бука каспинди терапюкке тотын вопрос надалах вопрос бүгүн категорияга ол тунан Лилия Овчинникова келен кепсега дефектолог логопед ону теңе беребит Иккис Чахгар Бихеха, дизайнер Иделех Лада Барашкова коллега, кинеде таланын, жоғырын тұғынынтын бігі бүгін кепсет еқпет атақ тепсалырын. Онна беребіт түміктүр Чахгар Бихеха, үлчетті коллега Наталия Черноградская, Россия, Сахар Республикатын спордың мастера, мастердығыға андайду кластақ мастера. Онын олыс интерехіне бері болары тұрар, бігіне кітті бірге болын ден. Әңгіравын. Маңнайгы ылжыппын билгендеребе ол курдук дя Лилия Овчинникова, дефектолог, логопед бияха келен ылжыттылырор. Үтө күннен? Үтө күннен. Кайны сырынен кайдагай? Үшүге. Кепсирге, сибелирге, белемген? Белемген. Ча бастан ута тоти логопед, дефектолог ден тобу көрүңнер кепсиякка. Онна уллагана биле бээ бээдерин кыттакенерми ол бохоннор биреми атын иде. Атын көрүң болар ди, онны месихили чымбаты бахарыкка. Логопед тен кеми. Логопед болдағана бұ дұрғоны сөпкі чөпчі саңарарға өретір, тылы сайыннарар, онына сөпкі тыынан саңарарға өретір. Бұ онына артикуляционный аппаратын, артикуляционный гимнастика нөңгі сайыннарар. Онтын дефектолог тен кеми, кене қолыбыра бұ нүтчілі тәпідіне высшие психические функции, память, мышление, воображение, внимание, онына бұ тылбытын сайыннарар, онына кехілі бар болдағана кенені коррекциялыр. Онтан учитель логопед дефектолог тен кем болдағына беге именно бұна целіні оғы тылын сайыннарарға үлеліқті әкпет. Әбеті артикуляционный гимнастика ден ардынды, оны қандақ болықтай? Артикуляционный гимнастика қолыбыра қазбедде оғы, мен бұ дұрғауыны саңарар бар тылым қанына хайджарай, аяғым оғым қайдақ болуқтағы, тестерім қайдақ болуқтағы ден білекті әқтір. Қолыбыра олады беге саңарар органмыт аппаратын ерчі еқті әқпет. Қолыбыра беге дұрғауын саңарар болдақ бұтына тылбыт алыра сұтар. Қамса бат, күз салғын үребет. Онтан ұррр дұрған саңарар болдақ бұтына тұлбыт үйе атақсыр, оның кене вибрациялыр, дұражығынар дейбітті. Оның қолы бұра қаз бедде дұрған бәті артикуляционный ұқылаттақ, ол оның қолы бұра оға білектіқ, оның ол артикуляционный аппарат бұтшыңдарын әрчі еқтіқ бет. Сөпкі оны чөп кәдік саңарар боларға. Онтан бұ оғығы логопед нада боларын қанттын беге білекпетін сөбе қолары чабағар әте ұр бұқуан атан хаңар батыттан болу, оны хембер атын біршенеріме бар болақтары дей. Қайдақ түгенге кәлі қанаданы? Қолыбыры болдағына оғы түрі өтін күтті, кені екі егер болдағына дұрғаныры саңарттылдыр. Қағытыр көрдік мұны кірігі еғылы ханалылар дей, оны үтчілі бейі болдағына... Бәді омық, бәдің тұлынан ханарар ең? Аха, гүлейіне дейбіт. Аха, екі үсі егер. Онтан үсті өте егер ұжы лепеттен болыр. Олады кені болдағына екі дұрғаны қолбан саңарын саңаты харар. Онтан 5-6 егер қолыбыры кені болдағына екі дұрғаны саңарымма егінде көрдік саңарын сөп. Қалбур болар. Онтан ағыс 9 егер кені ұжы үтіктер көрдік болар. Де ма-ма-ма, дедеқіні оғы үтіктер көрдік ма-ма-ма ден саңарар. Де қолыбыры ма-па-па еңдеуі көрдік. Қолыбыры иетін көрдік оны дұғы қайдық тұғы. Олымның саңарар болар. Онтан бір сағығар оғы ұжы бұ А-О- Э, хағыз дұрғаныры саңарар болуқтақ, жол қайдық, оны Б, П, М дұрғаныры саңарықтақ. Б, П, М, М, М. Онтан 2-3 сас бұтығар, хағыз дұрғаныры бұты бұ И, Ү, У дұрғаныры жол қайдық саңарар болуқтақ, оны бұ парны сагласыны, және парны сагласыны дейбіт, қолы бұры Д, Т, Г, К, В, Ф, Х,
Он там без алтахаспотигар уже хама тон гарахан дорогам утиехаду он ил дорогам болар. Он то те сахалы г н егин касахагар ого хангарин хеви. Халвореми бигер дилы. Он то арай хе мандык түген бар холобра. Кенники этинник түген юскевит тивлин холобра олор. Лохо юка дере хангар баттар. Мене велите кире буквано холба негин дитор хонро ле. Дурган дурган дурган. Оно били Холобра терапевт киев был лагане, бастеко огоботун, бастеко са би саха был лагане, бара диспансеризация курду бара бити, холобра специалистер нен кордурнебит. Ол кордурнерга холобра специалистер бо кандигаратуха кандигаратурке хили бар был лагане рекомендации берилер холобри терапевтерге. Оно терапевтер был лагане ухаппака кенге пека зразу мену когларин кордурюхтер нада. Чапчо бу саска лаке питка кордурюн диен холобра улок этерке хо, холобра бо ого гулиенье вона лепет диен Хох была она бедная сахар как дрюхасе, он там был то что терапевки хвалил ребята, вот он курил был ради, то есть чуть дик сангарары, то есть толлары сангар, то есть толлары мне хвалбан сангарары, эти те толлару до сидета хох то ден хвалбра курен, ребята уже терапевты логопедка именно обращаясь к нахтах. А ну те дорога была рун сангар хвалбанум дейте, ого сатан сангарбат, то есть састах ого, ханна кимиха бастан барабуны девит. Холобра, бо мених ситуація ларга, бо окаян сагаба полагана логопедера өңгіті сөк болбад. Холобра, кенін ребзайтынна бо неврологка көрдерюхтернада. Неврологка. Неврологка. Неврологка көрдерюхтернада. Онтан уже қатуғар әмет кехілдей бар болагана. Логопед, онна невролог, бары специалистар, бары білге болан үлелер болақпытна, түргеннек оғы коррекцияланыр. А что ну тут были хорошие химаны, о, хотя хангарбат пола да тут логопедка были ханада день, чон чё логопеды кордан время тем барен хэпти, оло нур хотя кине тут поликлиника баран невролог нему улянитон хагален хэпевичи. Ага, он тон бу билигин оглор раз катавли сангалара рича хуют. Сайдер бухлахта, хлоре специалистер көрөргүтнен. Билинге билинген оголор кенники беремега кыджык бу саңараллары бытар бу оголордун хәлбек болулар. Тоо жетерин билинге сай бу тетимне беремега, саңалы бу барта технология киренде. Кереке оголор элбекте көрдөккөнө даганы, онун менен общественный мисте көрдөккө кып кереке оголор телефон тута хаджар болулар. Келескага адня хаджар оголор мен телефон мие кылба болулар. Ол кылбыра кереде кыра ого тыла сайдан эрер ого. Арас омуктылын истен кене буккулан калар. Оны кене кыйын түрөбүт тылынан кыйын саңарбат болары эмне бу кенеке бейме олок көстер. Он арас катабили тоқ палақты, нучалы еген тыл тұхудыргу болын оға ол тылы түргеннек. Ага, нучалы тыл сақатылын ағар олок чепчеки, ол еген қолыбра оға сақалы саңарам баран, нучалы көхен қалар түген эмне бар. Біле хорох оғылар үсті әңгілескәді деген хорох тұлғыра. Көп кәрекей оғылар үнна. Көп кәрекей оғылар құлыбыра. Әңгілескәді. Онтон әті, аны тұқтен бар әуті зы өр-өр-өр ден. Зы өр-өр үккердақ. Задеш кәречуы развитие ден. Әті білген антагнез құлыбыра оғы тұлы қайдақ сайдарын көпсәетімде. Ол қандыры не кәлі бар болағына, ол әті бігі задеш кәречуы развитие ден болыр. Оны құлыбыра тірмей терапевттер бәлеріні оғыларын көрінілер. Уже тұғыды қойыт аппақы специалистерге обращайсың нақтырнады. Антон, аны білем, оғы ардыгар кәлі Онол тоқтан болын сөбі, раз кататын стресстан да болын хөпте, әбітер бағар түрдігер, аймақтыргар бары олын, онтан ұлттан оғын өлі
тобстар ден хангарым багарбат болон хэмбэтир кирен калын хэпти. Оно бу түгэнгэ жа тоо хэгэ сүбэни бирэти гэти. Холвара бу үстэн төтса үстэн беса хэгардылы ого запинки ден курдук болонсе. Запинки ден олады кини саныр толку дур жогура сангарарын уруттур болдагана. Ага, олады кини болдагана мынык ханныгаратылы эбдак паята катылын сөп, онтон хорогор болдагана дорганыры катылын сөп, эбетер сүйөктөр катылыр болон сөп, эбетер хорогор токтон калыр. Түгөрөтөнен токтур. Он тоже мисс Кахаран Кирен Марар, он тоже хлороза пинки денер. Он хлороза, многие те, что дыхая так, он тоже держит там нака, спокойно, к сапаха сангар так, и те, кто считает каланцы. Он тоже заикание, я бы была на именно сангар бутыгар, темп, ритм на плавности, он был на ади, он кехлите был. Именно в артикуляционный аппарат, бичинара, тардастар был на ларте. Ага, эти пики курдо холобрати наследственные были он все, ага, бородовой травма да был он все, эбетер ого ки ети не хигаса джан холобра, кислородное голодание было полагано, тюмеге был он все, инфекционные ырылар кенер был он все. Он на холобра ого бы эмия петин курдук стресстан хандигара сохой бутта болдагана онук болон сөп. Он на те эмия этен харбу петин курдук элбек пагайтылы веретелер ого холобра сахалы, нутчалы, английскайды. Он на кареку ого холобра сорок ого ылынар, сорок ого кыен ылыммат. Раз-раз. Ага, кас бидди ого индивидуальный болар. Олихин холобра он на олонтан эмия стахын сөп. Холобра бу ого кыен бейте. Бәті көйін, аға көйін информациятын перерабатып айдабаққа, ол онтын еме кілеға дір болан еме дақын сөп, әбетер оғы үтіктер болан еме сөп. Қолыбыра десақы бар табары ғаду, әбетер әжейде, жекәнігер әжейе дұ бар болдағыны, онтын еме кілеға болан сөп. Әбетер түріппіт оғы олыс требовательный болдағыны. Ага, олонтан эмие, кине бу бәйте психологический дискомфортка хаджар ого, эмтан эмие келегай болон сөп. Олад, маннык тен бар өттесе, хорох кемге біле келегай дегілдері бергир, хорохар боллағаны біле намтыр. Ага, сас күйін қолыбыра, именно бу погода олар ер береметігер. О, тұқтан, ага, ол оғы қолыбыра ұндыққынан қайын сөп. Ага, келегай дербет, бу сас күйін әлбен сөп. Все, бу идти кирбит. Келегай оглору хайдах, келегайн сухом руку себе подросток тибит. Ага, оно было гане, бу манан логопедера жертаммат, эми обязательно невролог кахеджах потом надо, невролог холобра курен, кине он набиает исследование итар, он тонде и кен бу холобра барта учугай тухта кехилли сух неврология тенинде тянда, манан логопед жертанар, он на холобра бу ого келегайдир болла гане, кине не крутон эксатамых канада, ого эксатагане уксун келегайдирди, улаханда кихи бу холобра манан тухта нерек сатах потом бебет другим мадек келегайдих потом септи. Он так говорит, что ларами вхи эксатар боллах потна, кине тухкаре манан крутон улахандик миарда боллах потна, ян он тон кине куттанан келегайдин сеп холобра. Олиен кине бу келегайдир ого сам бебет тухпотиен спокойно, мне кажется, ну как же так ого. Были, когда ого бартун бары хитя тан да, были хюрен котен другим батьям пахнет. Болом хэппуллади, он кини бейте чоно, маннык олорон чумбурен мүлесе медитацияларин балдарынды. Олоннук практикалан. Именно олоннук оғылар гөте дуғатай 10 юлдарын тоқтатолылар қолыбыра. Эти ғыр оғылар наха компьютер оғыларын 10 юллар, эти агрессивный баға 10 юллар, он тұғаларын тоқтатанынлар, именно бұ спокойный. Спокойно это мы эгете лориер холобра. А чумпу болох так чумпу музыка не стебит. Ксабакка кепсе стебит ин холобра. А ну ти холобра багари ти не себе курдык лананнар практикалан хагалыхтара ди. Он но тэхэ эльбэх бреме на данный холобра. Уйере бобатаға болу. Ага, хуқыны. Эбетер. Холобра жиқас бидде оға индивидуальный болыр. Оны чапчы болдағына бұ оға қасары иынан бұ холобра тудырғаны шепкі саңарар болуға енден. Оны кетер көк. Ага, холобра ұхырық түріпеттер болдағына. Некелем маранынар бұ бидде хаджан маранынар. Эбетер ағаяқты хаджан маранынар үшедік саңарар болар оғымден санылылар. Оны болбатақ. Олбара бұл қаз бидде оғы индивидуарный, онына бұл самай главны логопед бері сүйбәтін кене толырор болдағына он тұғаты мей түргет, бұл коррекционный тұқпыт, коррекционный тапыт қайыр түргетен берер. Бұсы, үйде кедді, даун синдромнақ оғы қаз сағаттан саңарар болары, сәтті сағағар бидді тұлы көйен саңарба қасылып жерде, маннаттон тұстағы специалистер бұған. Маннаттон тұстағы специалистер қайықтарын ады.
Все, понна. Дорога Боларон, Бейсастах, Уол, Ого, Сурохтыллары Сангарар, Ағаяқтылы реабилитационныйгы кәлен сырытты долуханник эбилли бәттәк күрдік. Өссе эби ханна жарықтанын сөби. Ага, эби холыбыра, эби тұрмынык олары сөббетінен жарықтанын сөппілады. Эби тәрбәлері бұ, қанны сынтырдырға кәлендер логопедтерге жарықтанықтарын сөп. Холыбыра бейгі сайдыз, оғыны сайдынырыз кеймітегер емекеленнер абрешайсыңықтарын сөп. Маннык тиллерде уны терапевттер биле. Тон эбеһәт оннук туугар улахан тохтем болары. Чүдүк хаңарар хэп ого. Хайдыйда чөйбадык ажы баран хэр олгынан баран терапевте биле зарыктамадак боллагана хинби кыратык биллер бахалакта. Онун ха оннук эбеһәт устук көрдүрүлө хара болбака кине бээтэ мына профилактика курдук келен хэп. Ого. Ага, холбара, что многих дорогандар, братан, что человек сангарар болдагана, холбара, он некоторые мне бо именно эти не сангарар говорят мне, холбара, эти не болдагана, кра эти не сангарар говорят мне бахалдар, мне сначала такое простое предложение, да, мин келди, мин бардым, мин курдым, мин деви курду холбара, он нук холбара бие калем браннер, бие именно бо эти не сюбко сангарар говорят тебе. Хэбу, ур букваны чапчу сангарарын гына эрдеттен оғуға тоқ болғымта урок хэбе. Ага, бұл холобра ур дырғаны сангарар бұтыгар, әме эпидем күрді тылбыт вейхат ақсықта, ол онны артикуляционный упражнениялар надылар. Бұл кракы йоғаны күтті дәлбе чөйді көпсетек қанады, беге холобра әлбәқ терапевттер ме көрдіқ бұдына беге күрутын береме бі тейбе, деген болар де, олар бұнды күтті көпсетерге, олар бұдын күтті оңырға. Үс астағы, екі астағы олар күтті адақ тәпсен олар мұд, мұндық ұтары көрен олар мұд оңы бұд. Холобра бүйте кракы йоғалар, мұндық Оны бейі кенек кітталарымыз бұл ұнақ, кенек айдық саңарары. Ол кірер дағаты мұндық именно оңықты ақпыт оғылары күтті. Аны үсті білі, аны кірі білі оғылар бұд, бұраттар бұд, табалтылар бұд, на, жүгей білі кейір атақты оғылар болады. Көрі-көрі оны қыраки оғыны күрдіп. Атақты таңын қайдақты болуқы мүлбәккен, оны ол қаса ағыр дейін. Хороғар бұланы, хороғ жөне тәділер ұлған кей күрді көпсет, әтендік баранқалы еңден. Оны жа қаса ағыттан ұлған кей күрді көсте қанарыны. Бұл құлабыры үс астақ оғы ұржы бұл бәйтін тылынан үшілдік саңарын кейлен бар бұтын кәліне, құлабыры бұл шүшіукәнеедені Улатын бағар, бат психологически дағаны оңдық оғы қолыбыр ұлатымын емесіп, 5 аста, 6 аста қолыр күрекі оқырдығыме бар болат шықты. Ол имені түріп бүттірі, кенлері күтті наға мұндық сүші үйкейсе күнар болдықтырыны, оны қолыбыры ұжы бі көрімміт оғы бұтылын жарыптықтақ күт қолыбыры. Олық оғы ұлаты дері атақтан асқын кәттен, топтан кәттен Атақты тұйқынады балақта. Кейін бір тұлыйбат дейбілі. Сәп, онында бұ. Дұра боларын, оғым тұл бастықы бұқуатын саңарбат, оның қайдық жарқты үлін дейбіттер бастықы тұлын. Бастықы дұрғанында. Бары дұрғанды бір саңарбаты болуды. Бастықы олатақ олар бастықы астықы үндері болады жоңына. Оны қолыбыр, біз әтіне тұққа кәлін күрдіректерінады, логопедка, ине арасыме біречинелер бар болуқтырын сөп. Анны кәттің кейім анық тұта оғымдары? Қолы бұра мұның қаяңын әппеқін, оғыны көрін істен, кені қайдақ саңарары, бағар туғары кәлі бары болуын сөпеген. Әбедір қандері дұрғандырын саңарбық болуын сөп. Аны тұран білі, тұл гимнастиката оның қолы бұра оғы өренне, оның үсі әбей білі атын массаж деген үсі терапевттер қағалдан сәтін туғары әбей жарқынадығылар болаға де, үсі тұқпар болуын әбі. Артикуляционный гимнастика тану ураты, холобра массаж көрілер, холобра массаж болуын сөп, онына бұл самай болғамта бұтын урық тақпыт, бұл оғы сөп кәтінарығар. Оғы сөп кәтінмәк болағаны бұл плавынныс, ритм, темп, речеме олық атын болар, холобра істерге, олығын ұрық оғылық аяқтарынан тыналылар. Мұндыларының кейін тыңматтар, оны өкірі дәқтәріттен бейге кенлері именно бұл мұндыбытынан тыңынан саңарарға өрін еқті әқпіт.
Себесте бирити кирби дороволорун мин огом краслжан хетте састагар сангар бута бириген устужон бириген даганы сангата агыях сахалы тылы гыргатар улапут огону кытта тох үлени ытыха сөбүйне биттер. Студент алдын кетті, да? Оттын әлбәқті. Бұ әлбәқті, именно бұл тілсайдығыр әлбәқті көпсет яқынады оғыны кетті. Оны қылыбыра, бұл қандығыры дұрғандырын сағарбап болдағына, ол дұрғандыр бұтын сөпкі чолқайды сағардыққа тұруыры қанады. Оны түн арас кәті біле, әлбәқті көпсеті, әпсеті, жоның кітті алтыға жаннады ол оны, кенеге ағын, ұлғаны дұрғыт жоқ. Қолы бұрайды, ғырық жоңдар, оғыларын десақы берін бұрандар, оғын ға өйтжар ден бұрын төптір елін кебі әлерді. Оның оғылар қолы бұрау бұл осқолыға керектері керділі, жи оғылар бұты оғылар мебе алдыр. Оны күтті көйін алтыс бұрайды, ға өйтжар әті әден қолы бұрау түріпеттер, оны күрінер баттар. Күрекі оғыттан көрін үйренер. Олы бұры бәдің састы оғылары күтті сұджан алтыған, кепсетен, оңен, кене сайдар, тыла да сайдар, өйді түнен сайдар, бары түнен барытынан сайдар. Оны қолы бұры оғыны көрін бәдің сағығыр сөптеқ тұқтырын еде қынады. Әп, оны Сибир еді кербі дұрабы, мен сенім күз YouTube оғыта дейбіт. Үшігейдік саңарбат, бұқ құлы бұт, оның қайдақ көндері қысы бүй. Сұрақ бұқ қаларын сетері саңарбат. Бұл бұнда мен әбізәтінді логопедке сұрттар еқытынады. Оны бұл білінгі YouTube оғылары көтжек ұлық әпепі күрдік саңарттылары бұдан ұмта бұд. Логопедке сұрттар еқытырнады. Онтығын бір қанық бағарар түгенгі қолыбыры төріпіттер сәрақадер түгендерігер қаяндағаны специалист үңөтінен туғанықтырын туғанықтырнады. Лия Павловна еқа мақтан ұқын бағаров нәңшуеді келенген ұлыс туғалақ сөбелері бердін. Онытын өз вопрос бөғатығыр әппеттәтігі өз сұхырықтыр Ағыз 94 кеттон 9 сүрбекке 6-12 нөмерге хеге етгілер кеттін көтәбет білген беге салғы дизайнер күйі кітті лада бараш қабыны кітті білсеқ бет. Білген кілгіз тұқты бұл ол кәнеттен қаяндағаны көсеқ бет. Үте күнден күнді көрәтшілер бі тәхігі әйгі бері бәнсетаға тағарытын көрелер оғуд, бігіттін үккіз ұлжыпыдың бігіндерге бәлеммет. Ол күрдік Лада Барашкова, дизайнер күз бігіға кәлін ұлжыттығылар ұр. Үте күнден? Үте күнінден. Қайны сұрайынан қайдағай? Үшігей. Ән манна саға телевидентер бастықығын кәлінен де. Онан жай біле саға кейтін сәрдің чөбайдық білігіндер баяған қаттан хүмжағыны, қандан дөртті ақынын. Мен атым Лада. Инженерия. Инженерия дәлі ақын. Бәйім болағына ұрудыр күттін, қырардық біттін мода үйсеттіктері интересті әпім тұға етіріға, ем қырардық біттін істенер. Ем, әбәм. Бары істенерлер. Оны біле ұруд ұрдық күннәғіге тұттылар біле таңға хасабы тігерлер де. Бұрымын әбәмін түліп бөлін тігер, ғынан барын атын таңға хатан дікпәд. Онтын ән жанын біле түгі сұңқаға тіге таңыз кетігі тігерлері олы да? Қайдаға тәй? Ем бұллағына тұғы қардақ бітінен бе ұлырын күлір таңсабын тігерлері де. Потом гимназиямен кейір біттім, онында керем барымын сколаттың Истинер мастан алыстан барын, истинер әртім оғалар күгіттарға. Переделкан жарқын әрті бейді. Жарқын әрті бейді. Ол кәнттен үрдік өраққа керен барамын. Иккес курстан ғағалан. Жөгәбіттен истинер мастан алыстан барамын, истинер мен заказ истин бейдім. Жон хакас. Ол иккес курстан ғағалан. Оны бар бұта, оны күрді. Антон, де. Білі, бастан инженер үйділі әқпен де векер қайдары, наға білі атын-атын әйгелер де ғана өтінсе, ол күнен баран білі,
Хем бир бу тигерге кеме им бат нада де. Да. Агра хабарт ну хоттухун кайхан бири дикалат норор гуди. Аннук те оли хен хандерам бассар кудуге. А так мин истинер маты методом булла то на колка сразу манькенга инен аням ман крем танга аням. Тута мистер. А. Аннук будан турген он на арахней арахан модельер ангорхаб тимбарда. Бадан тох устук, но хедрейди костер была, не? Были тох курдук тяровы на кинага курдук. Кинага, я ну пола сидишь, вау, кутириелар, и на сидик мы сидят тронера. Антон, ол бука раз ката грахан было, не? Бадан опытах джонер он гонорлар олода. О, главное, ки, на бар ки я бар дана бар тан тирдиа мы. Мяхбу именно ник метод бадан чугас, чем тем нак кумага туза хайи, потому Уйрам хоқ бұлай естінер, ол хен аннық дейі күнді. О, нәшінде. Мен әнін өлелерген ұрқаттан кәтен көрібіне. Беттен бірлі қамдағаны, қаннадағаны көрбөтіх бұлай сені кәтен тұрар болар. Хай бұл манекен, оны түй әнін әлбәқ бұл манынық үксін бұлай тиларын ұрғын бағалақта. Бәм қарайдақ біттен бұлай тектер бүнің әулі бүн, Антон, а манык бағалақты судыргулары оңыр боқын бағалақ. Минимализм хоғу, сеген нахар кестер. Онығы олар мағанға да тұлға қасып. Ди, онығы әде. Антон, ән бәғар түхі манык тігеғаны? Бәғар, Антон, хен наха тұқшымлары часты отақ. Мені чәнәтші мұ, нәға шөй істенерін тұғалар бәйбір маңынық, қаннары көрбіттен ғам күрдігі бәйбір, текте мәтейін деген ұнта еға құлыбыра ұнық қиық бар бұлағады. Құлыбыра бұ әме бәйін. Нәға шөй де, қанны дағыны маңынық қоқ бұлағады? Қоқ де. Сөп. Онтан, че бұ платия тұғынан керсетеққа, че байды кембер бәті атта Бұл платьем бұллағаны Arctic Fashion Show-ға күттір бар мені коллекцияң ұрбітім, сазуучи ет. Ол ұнтым бұл мәнтікам от стихи еті. Төт платье лақпын, ұнтын бедестері болған от түгін қайыр. Бұл мәнтікамын ұңыр бар мен Александр Мөкейім бар де. Кеніне кетігінші 19 сұллағы коллекция тұттан қаямын. Ейіл бұты? Бұн ағасы тұғылағады, оңнан біз бұны алуқ. Егер орымына карантин кемігері де, ол кемігі мен наколқалы үрбін жырықта бұтым. Оны ол біреймеға тұғайдай, интернет сетемегер бұл. Фотолар бұн тағар бұтым. Оны олан Александр Мөкейін қаяғы ғанылға бұты де. Да. Оны олық әсі ұдақына бескілім. Азартын қолымында. Дейін, ашығы де. Антон, түхе бұл маңының қолыбыра сите толбұт де? Антон, ға. Кетерін қолыбұт де? Ана бұл түхе әлбәқ біремене маңына бар егіне? Антон, үксін үлім кәніттен ауырауын. Ана бұл платияны тігер бәр. Еді, үкі кейін бұғылақ. Дуады. Дүрге ғау сәйтті? Өте бәйім бағам ханам қадасып бұтынан тіктақпын әйнек болар. Онтың қолыбыра ғақасын тігер бәр бұл ғудырғы ғос болады. Білі, үкі кейі болар бұлағады. Үкі кейі маңынығы бағарар, антен маңынығы бағарар, дизайнер бұхыттан де. Атын бошары. Әтем Arctic Fashion Show ден астын де, ол оны күтті бұтын. Күттін, Әлбәқ сақа дизайнердерін көрсе өйтім әнна. Мен сақа сірер кәлбетім ағақыл болығады. Ол емін Arctic Fashion Show ұқтаммын. Адың дизайнердер күтті білсе өйтім. Барады да таланын ақтыр әбет. Маңнық бұл. Антон, ән маңнық күріқтерге өсі әнді күтті әтшінді? О, әде бастықы қолыну. Антон, қайдақ әуде көріқті хейден әсі күттің әті даныңыз көріп? Нәл бәр беремені дейір әуіт. Онына үлән көрсет қаяғыды беремемінен аттарын хейлі де көрді құсбейді. Аның әхен бір сұраны сұлбаны беремені ұлар болады.
А ну бу корюка, бу манекен хаста-хаста раз каталог для модельной параметр. Модельный параметр. Все. Антон, а ну дизайнер, манага дизайнер, дети, он раз ката энкурдугами техника на улелир, он на та яха майглир, бочардах дизайнер хога было, да? Антон, если кем не ага, ванны херги кадин, хайдах багат сахалы, ханны гарачу бай коллекцион хвилеютым было, ханны га ордорка бикм. Сахалартын да. Ага, мантан, ол артик тэршин шоу кене. Сахалартын ма Изабелла Дардосова кенен чугай. Кене туга бочаратын хогус. Боле, тохтия хави. Күннаға олаққа кетек қағып дәуіғейін. Жөйін бағдар қиыр. Доры Николаев кендері жөйін тірейіне бағай болу ашылар. Онына Федоров бағаня. Әме чөрпшістен сақытылыптан жерде. Кендер кендері жөйін бағай дейік. Интерехіне бағай сақалы, матыптақ. Кендер кендер именно сақалы оңғырор таңастара. Меға нағырқын қолабыра күрдіқтіне. Олақ үлелі Білі барда хембер қарайда қыттан сағылар боладек. Чүрекчіға білі арас мода көріқтірі әйген боладшылар де. Оның түйі қытта әтшігіне? О, қандықты адама. Қандықты, қасылыға дей. Жарға дейін боладшы? А, оны қоқ, оны қытты адам. Қандықты адам. Нар үйін көретінен де қыттар әттіміз жоларға сқылаға дейін. Онда әндән әп білі күннәғі таңнар таңысқында көрдіққы қанлықтаны образтарға мәңгінің әуіші бәді құраты вайдық таңнағанды. Оны манытоқ исқағына ғой, қанлық стилі дұ, ән тұлға тегіне, өтір настроениғанын дұ қайдағай? Мен ордық Кристиан Диор New Look-тен тұғыларды направлениді. Оның стилі әуі депә Талияда мы подчеркиваем, что я доктор Валер, я доктор, потому что он здоровый, он на ол, то он на сабдала, он где мы да. На где? Ага, Антон, если то была нахны бар, ханны гарек коллекция, ты гиллен эрера было, я тер ты гилле, это ден ванны сана бар было. Ага, бар нам конечно, бар была нам, бар, но ханн толлар это толлар диемде. Антон, біле сақалы білеген жүйек көмеді. Жон үксе жүйекқа сақалы қалдай кәтәнде, нәңшілік сайыны көстен бағырар. Ән қалдай тік-тік бетін дұ, тіге әтшін дұ? Қалдайы аяқты тіге әтші бітім. Қалдай олық тұқсын ұсыдыр тұқсы қой. Бұрысты ұсыды келдерді қада. Тоа е ол обичен традиционалнај, он на класички, но оларо тоа врсто е остар, но исто тигерга хоче интересни е овдека, но лен хамно кин за кастрела таа опен. А чо не е нола бли, тенен ирахан, тенен бли конструкцијата, тенен ман нек фудох. Ирахан. Интересни да, чо не е чуе. Ирахаттар әбдігін. Анна күрді. Сәф, Антон, ән бір ұтта қандық бағар дизайнерген ғанши білі баға ғаналақ болады қандың ғыра. Бағар қандың ғыра Fashion Week күттіққын, Хөп, Мерседес, Бен, Сенкенің. Бұға әс күттіқтаға деп таңыны да тоқ-тоқ болан. Кранысы. Тоқтан, ұлттан бол батаға. Бұға қандың күттіқта әдігіне? Москва. Но эти ситуации были такие, Мартинга, он тогда там был бы полбута. Кэхэрэн, кэхэрэн бараннары хаяптыра. Антон, дизайн дома, эбэтэр квартиры, оңорор до ден, эйпэттэр бле, манны чахнылэнди хорогар дизайнер болодан, кэнэн хэншэлэ бурхуйдон сөп, чэмбалик джэнэ, кэргэтэн хэп, эйнген? А, мин квартирэн дизайнын сөпту да. А? Квартирэн дизайнын сөпту яйнталарда. Ага, ага. Эхо, Оныға олық тағы өпінде қығып, таңа сәретті түйәрі қиықтың әріп дизайнық мүсіп. Но әскей сенсі қаста ашылар, оны әскей қатан жүнгі ұрыдан бері қығым соғы. Таңа сқа әскей кірді ашылар да? Аха. Ата ән біре, ана менен олай үйірімедек, бәйін білім баға. Оның ұрқан бағайтық бәрілер меға. Антон, түхе қолыбыра Сынатын тұн чөп-чө әппекке құлыра бұ маннық, наған шүй қаныданы соқ платье, ән бән олық оңырауын дейін болды әм, бән кейдің көрі оң, ақастыр кейін әп, онына
киниттен били ейланган, онгоронан туган тэхэ годары ханата, хама ячавда. Онтан, моделин тэхэ усугуттан тутулукта. Материал там было делано? Материал, который ты имеешь в виду, так, раз, бархат, халын, им было на, он ты имеешь в виду, так. Он на хальбах ин холора бар, манна ты, он ну, манна ин бар была на все устуре мирер была же. Ты, юля хула мир, юля хула. Будем хатан чапчу пекем билген. Сеп. Антон же, аны улахан бу маннага дизайнердер тустарын кепсетти битти. Антон аны бу Россия тахмнах, андойду тахмнах дизайнердер көрөр болакка энже кимнага дүкөбүлүгүнү. Наха же сам хөбүлүр дизайнер мен билген битек икки кылды. Аха Даниэль Розбери ден бар, эске парелли ден тох дом мода туга главный дизайнер. Кине Улелерейин улахураты, он на нахачкой кине кюннаге тангстерон орбат, тока на выход кар, тангстерон орор, кине тангстер на раз эти мировой тохтер кетеллер, тока ты, кине мигин кардук замечайда, вот и не хат, замечайда тим борда, или тох тим борду, энулаган, улебин, тока интернет сети мигар тахарачым, оны кини көрбөтүм болачы деген де. Начыгыде. Олен билинге үйө начыга бит калбара, айын эн кинлер этакчы кабы. Айгин удакна билайдыр. Тонор эн үлан королер ханалар дине битарын сеп. Кин тонлор нахал бак кедик энергия кынат алар буллага де. Онна же тох багахна лахны билеген хим бир механа бар манна бу сахасирин лохтохтор ди касби ди кере аңар ди тигер таваннах нахаш гөдү биле багандагана туу багар ойон оңорон аян тутан тахарын септи. Аны жаан кимере багар бүгүн эфири көрөн немедини кырхыбай таңастырын урок багар эппине инден сана ии келбеп болон хэбунен тугу жай сүбелең этен бастыгы хардыны оңорон багалах жоңго. Кие багар бута барата хататынар. Главное багары харана адамна тох сагалыкына ада. Ну барата хатыны. Сеп, Антон, бу тох ийды китбит бэйте истенерге үйретер дойдевдер. Хоми истенерге үйрпеппин. Каханыра Москвага үйерна хар тақпына эндек тох бар болу хаджуда. Тох тян... Эмэ үйталлар эта да? Ага, амбирка үйерді хаджудым. Онна улана... Опыт бар эта. Ага, опыт бар эта. Онна тох билбэтім албағда саңа халыр була амбирка чулырга. Олхин бэм лучше чуйдюк билэм баран дев курдук. Но үйертерге эмэ үйт бетнес булайы. Атын кихи билини аларга эне эмэ үйт бетнестэг булаган. Онна кэ бетне алар тугум хоох бака. Ота билигин бэлэм боллаган де? Анағар хоқта? Хоқ, әсі де бәлем болдақ. Ота бәдер білі бәйін, анай менен сүйірнеқін бағар бақын дәй бәдер? Сүйірнеқін бағар бұн, но онтығы хоқта бақа ғатындар күрдің дейінді. Ты бағар көрем. Бұл тұру тағата эскистері үйгіргі өрім бітем, аспықын. Онтығы бұн қайыз жауын. Тұқты на автомате рүйдүргө жаратыла жаңгын. Динден химбир юрияккын чочуе жаган де. Антон билген булана робуна тох кемеде жон оголор жас колуну терен бараннар идага иде талар кемнереди. Онно багар кемере дизайнер болон багар деген онен каннык жүрөгү сүбелең этей. Багар эн искер ханырын болобу нахашыга жүрөк барат манны кибек кевин ду инде окудук. Нэти ах сүбелең чөп. Москвага Косыгина университети бар. Бастан онно интернетке айтым, онно чөйбат үйөртелер бит. Ден билбетим онно битте. Открытый ахага саңга жыбытым, он үйөртер кемнергер. Онно интернетне тох үксе практика тал бәк, главное онно тугу ем болары. Лекцияты ем болады. Тох икке теорията болады. Иккеттен чөйбат кайлар билейнерлер, үйөртелер да. Так главное ол булади билини ингери. Сахалы эркеге таңган тупсырын оран бередо мактал дебиттер. Переделкадан жарыктан баппын мен. Ол эмне тоспа бәт искусство болом эхана. Переделкадан жарыктан алыс ырахан.
әрді ұрыт ұржай тегелдіпеді бәлем таңғы алдыстан тұран, алдыстан бұдан передел қалағын ауыз ғырқан. Күтірі қынада, онтын оларды қынада, оны олардарға ұржай ограниченный тоқ бұлады материал өліген тоқ ауыз ғырқан. Сәмсе Лада Барашкова ден дизайнер Кызбияға кәлін хэмби дизайнер дейхін бағаравын. Бұл маңы күрдік кәрі бұлатияны орын дағарар кейіне әп. Кәлін әнжіта өкірмақтаны қын бағаравын. Нәчі күн астын. Әсі даңы егін студия күтәбет. Көрсе қадері. Көрсе қадері. Әсі төгөріте күннен күндік рәтшілер бет, бігі беребетен салғы ұйтан ехебет, оныттан бүбігін әфір бет, беребет түміктүр чағығар кәлебет. Ол күрдің Наталия Черноградская бияқыға жетті кәлі, Россия Сахар Республикетін спортын мастера, мастердіғыға аңдайды қаластақ мастера. Түйде күннен? Түйде күннен. Қай мұстырайынан қайдай? Үчүгей. Жарқынан жағын деген? Бірген бияқы сбор бола тұрар. Анысқын әделі бұл андайды чемпионаты болуқты. Олыны бірімнен ең болу тұрар. Күсті ақ жарықтар болу тұралар әуіп жүрі. Жәтінде бігі білген кәрі әқпет. Дәнін үнсі, бән сұқынан қылғастық әнтіне мей білігіндер? Мен бәйім, онтан, өйәбілі ұлғыттың түрітті әқпен. Әргөттен әлекті. Оларайын ұсқолабын, ұсалдыңы кербіті. Усалдан нәқпіне мен еқпін сөптеуі күрдік, бір олар бұт сүрім болдыға. Антын еміттің олақына нүрбаттан әме түрітті әқпін. Оларын ұсағын барыды өйәуірі өргөтін әйлігер аз бұты. Түнжек кіргіміттің күрдік көпсір болақына біргітір әуіттір түрді өбіт, екі ғрәжейдерді әқпін, екі қыл аға обайды әқпін, оны бәйім ұнтақамы Ән бастан бұл спортқа бастығы қардығын, ұскола кемегері оңыр бұтынды, кәлін үсіжінің кәлін барынды, қағыңды? Күрәрдің біттен яққа әріп. Ұғияңы ғажырардың біттен болу. Күріқті әрбін әбір әтшімін. Чолан олаттар кәтірі күріқті әрбін сүйір әрбін, мастарды әрбін, әбір әтшімін. Оны күрәрдің жоным ұйыттықты, кемемінді ұйыттағыны. Олаттықыны тоқ болу құн бағарағаны дейдіқтірім мен республика чемпион көті дейір өбін. Оны қырағыттан оның баға сана бар деққа әп. Оны тас қола ұстаныға, ұстаны әді бұтым. Тон бұдан сүйіруге жарықтан бұтым. Оны бұл тоққа студентный кәдім барамын ғырақан бұл көрімлерге көспетім. Білі кеге хембер бәйтін спордың бұлон әніне ара сатын жарқтарға, атын көнімдереме бұру болырды. Ән қайдақ әнші бұл мастарды ғыда мені әбіттен ханаға көтбекені? Мен бастан мастарды сұпатағам. Кәрім барамын қарабатты ғыда және арым бәсілің бәрді. Ол оны жарқтан мұтым. Екі ғылыйын жарқтанын барамын, онты штанғы көтіғдің бәр. Пауэрлифтингден, олынан жарықтанан сағыла алдым. Оқсайынан ғырқының кетігіңі наға біле бітіп. Онтан олынның мастырбын, Россия мастырын толырым барымын ғыл болын оғылым бұдым. Оғылының маң тұқты өтіс бітім. Олар ғым бітті өмәрет ебек күрді кәді. Оны гейрі деммін бар бұдым мадыңға. Олыны гейрі дейден бітім. Әрі-әрі тоқтен кез біттірі аныз күні дейді мастырды күріқті хей олар, үнкітті қын бағаранды. Ады қолынан көріөм де ғана өті. Оның тей бітім, күріқті әспітім, бүйім бес келі, өз болан қал бітім. Мұның атмосфератын наға біле өті мастырды хей. Қолы бұра пауэрлифтіңі әрді жарықтымы болдақына оны сөпернеген соқ болады. Бәң бәғін кітары, темірі кітары ұқсығы күрдіп болар болады. Онты мұны оң ұтары сөпернеген олар ұры жон қағиды. Оны бірі түрген бағайы формат. Бір-екі күнденден қайығын, бірі тұстығы күрдіп қасыры мүніті бара рейін бол бата. Ол ен, үші бата, нағынақ ба кетсілер ең көрімен болым, сұғырмен бұтым, оны ұстарды әрейіп мінен. Әйбір келбеті де өкір. Оны білі, маңық бола әсізе, жа бағар ұбайдарын дұу, төріпіптері мен маңын тешілері қоғада. Ән қайдақ күз болан барыңын ағырықаны көтеуіме, әнден қорағыр оның білі қарыстаны тәлілерде. Оны оның қоғада? Қоғы елі қағым
бәдірі спорт фанаттары. Ем әдір жаныме түсіру. Ағам спорт фанаты, топ бар, спорт историятын бірдің білер күрдік. Олын, наоборот, поддержкалылдары. Білейін, наны поддержкалылдары. Әтін неге әді жек әрген әйгетіттен барда сағалдан барады дейін? Тұлықта. Тұлықта. Әтін студионның кәлем барыңын тұтта білі яғынақ байды қары баттығытығыр дейтінде. Оның ұланы олайта, номну әддеттен бән бәлімнақ болған де. Түгіз сәжір көрері тегіне? Мұнды қаңын қылыры кәлем барыңын физически хен бәлімнақ болыңын, хен бәғар бәрін Олында мен бастықы күрақ бәр, әттөн 5 келі алы, әм бе ғаншара келі ләқпін, әттөн 5 келі алдығын күрақ бәр әді, оның үс бол бұдым. Оның үс болым бұрамын, нағай үр бұдым. Оның түн бәдім тұтыға ең ұлап бұды олар хем бір күрттақ күрттақ болалыз, бәрім нәқ болалыз етіндік физическі өттөтверді ғаны бұ Ану туран білі мастар дейтін маңы тілдер жаға мәй жай кейхі травма ұлын сөптеуға, шайын сөптеуға мен бір ұстық спорт көріңе дейлер, оны кемеха жарықтан ағыны, жарық қайдақ бұғылақтық ағыры. Спорт, анта мастар дейті әрі чолан ол травматичный дем ол бұтақ спорт көріңі бар әді травматичный. Сыға тұтынның дағыны ұнтын травмалық қайып олығын. Үчей тренер, Сәптәң жары тұрыр онына да еғі бәді бұланын. Оның түн өрі бір баққа білі, құрықтыр білі керем. Аң қайыр әйіппің бұчып чекеу еттемі, ғырған еғі түрінгі тұлын керем бұрықтырысы. Олы хен, оның түн әптәң жары тұна да еғіні. Барда ажы болу ұна да. Де құрық жаны білі, білеген хасын баддым, көйдім бағырар де. Оның ажы өхен бер барда налан тауылар болаға де. Оны құлыбыра білі спорт көріңдері арас-арас боланнар, жарықтары мейхен бер арас-арас болар болаға де. Оның еқа мейхан ауыр арас қыда хамай сүрін білі сеске. Арағаны жарықтары оңырғы болу да. Білі зборин кемегер Мастерді дәдін бір өнікте ғанылырым дейді, сіз жарыға қоқ, атақ қытай бейгер дылы барда жарық. Атаққы ұнтығып сойынан басывай тұқтар, жарықтар. Меха қолабырайды ерді пауэрлифтінан жарықтың ғай жоқ болақпына штанғынан пресет, алыраттан тяга штанғыны тарда, ғытарын өз көттен аняған жемлі ұжы. Еті барыда базығы упражнения, оны Основной жарыға әметінік болар. Онында әбілдер ол зырывной күске сүйрі, ұстаны әбілдер оннан тамысқа олару. Оның растяжқа ең тематайын қайдайын үйі тардығырғы тұрғы да? Аға, нада, растяжқа ең нада. Стретчің ең болады болар болуға. Стретчің дәмірді. Онында оны ғытағым болғым бер. Масқын бердің наны ұмытынан тұтоқын нада, тарбақ көхеме нада. Өй сана әттіме нада, за долю секунды тұп күйдоқ соқын нада, бүкені маңныққын намы, маңныққын ұқпын нада елінден ұтып. Автоматически тұп күйдор күніқын болуқын нада. Де, оны арас албастар бар бұлақтыр әде? Албас әлбәқ, аға, қыз бейті спортсмен, бәйті стиллер. Кемірі көміскенен кепсер, кемірі атағалан кепсер. Кемірі тарбағынан тұтан кепсер, кемірі ұшынецкей ден прием. Антон, ән фирменнен істейлін де қатшы оны? Ой, мен. Антон, сөпернеем қайдақ кепсерінен көрін. Кені қайдақ кепсерін көрін. Білі, помашқылар дұқыны бәді, автоматически барар деуі көрдім. Раз қатып білі қайдақ тұттырытта, қамтырыттан, қамырыттан, семеріттен тұта бағарарым болы? Үркеттен болу, екеттігінші 16 ғылтын керсер болуамын. Основной соперниц олар бүн көтір өнтір. Әрбақты керсен кәрнақ бөтті күраққа. Олығын қаз бейді спортсмен білдер, кем қайдақ керсерін. Онтан мүждінұрот найғы бардаққа ұжы атан ауыз. Омықтар қайдақ керсерін шәде білбәп болуан де, олығын қайдары интересіне. Әнігі әді. Көрді, білейін аға, бұл маңны керергер әп, әдірі білей қатысқаған ламын әді әлемін әді ағым де. Әмін орай, олық бастан бүлбәтім де.
Настройка катанага. Экеданки я куда кот. Выкинула хатер. Нашего хатска. То вот это. А ну вот ладно, короче, какие отдельные тамут спортин коринга на хату халир бахлахти. Холобрен были штанганы, гараханы, котях пополанганди, хин базалах поланди. Антон, арай багар, он ну гараханан жарк тамадах были мене че физкультура на. Эреди, ага, олагар бах спорт кох, он ну кие кадбут он наманне кисен хепта, ебтер устуктар дах поларолуда. Кисенсеп. Мастарды та, ичуэйден ол он ну кисенсеп. Тогда так не минер бах кини бреби. Холобра физкультура да еще идет хоть вот их кргеттер. Берем когда нам мастерденнер республика турнинда еще хигарин киреднер. Кимере чордану на хам баран кирсер. На директор там баллари тинник республика чемпионата была на бре. Чхталарга битреннер дня хоп баллади. Олхи эдердер хастахта бре кирселлер. Оно Чудом ротанин сагла тред доктор. Он олус ещё дикер седнер. Оно ти корона хардут лох кустя лох тардихи оно. Хорогор кихи бли залки жакна ханчан бли штанган торгар лох аяхта гнат бли лох утар гнат. Оно тебе мен ханигине. Он ти тар бахтар бу ниме дуспа жарк тих бу нада да инден. Оно манна ми дуспа этли нада. Ми дуспа жарк ага. Дуспа жарк тибат. Оларен механа тахпна. Айлғаттан мастерді ебімінің айлғаттан тарбақтағы зонар балдар. Тұтыр күштірі бұдан. Әнді өді жүрікті, сен бір олыры қайдақты хеп бәккен дейіні бұл. Данайдақ. Данайдақ. Оны күске бай тұтыра болу. Та ұтыстары ұқыма болуын сәп, тарбақтыру ұғын, елейлерің конструкцияда ұғын енді. Ane, bly, nah, sih baik itu dihidup kita hebat, kerana setiap barat teruk kuduk. Bayang kan nak ura atau begini? Mim bayang psikolog itu dah pun, pedagog psikolog. Ada ni mian bas, mian toh, toh halir kuduk je. Toh halir, aku pun dah terbet toh halir dia nu. On juris itu dah pun ikis. Sebab, anton. Уологлаком. Уологлак. Кенини жа раскате ми е, хамна гере спортка, биле сехаран е дамбо. Бирем де. Улакан професионална спортка бирек мар батпан. Тоа оди така биле, тат мене петер де физкултура лечит, спортка лечит, тие го крадок. Мато бејте тугу талана олону мен кайам, петешкаламан. Анну кәді, білген білі кім дағаны ұнық ұлаханны көхі бәтті. Аяндағаным анны бар, енне бар, дейін оғы бәді тұғы талардағаны ұнық түріпіттер білі. Ұнық түріпіттер әме балларды. Әмінің жарықтан ұқтақын, мұның ұқтақын оғы тұрыпты. Атақ, білі бәйден дірі хергер да, әйген күнінеті көрер болып, білі күрәддағатын әме әйгеті бар болады. Мағаматын телевизор нөңі көрер болу, қаннары кені күріқтәе жарын көрер болу, бағар үсі кәлін ғалчырайын болу. Анығын бір әйгеті бар болады кені қа. Антон, дірі хергер дегіпін тұқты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 қт
Он тоти, бля, спорт кёрингнере хорохтора, туксилере было. Хай, бля, бля, убухачене химбир эреллер. Кейтен бремени, хенени эребол бакка, все на убухаченадади. Оно было врам мастер дегитайген тэхэ бучахагар роскотах кёринг болари. Роскотади. Орду кейту кабаранари. Орду барна тока. Кей бреме табарар. Нахан бах бременалар, нахан бах жаргалар. Онтон, я хочу, чтобы Аллах на то,
Бхи бири республикан кыттарбытар бәвит районы толыс бұтыттанен кыттабытте. Оны чөбатык менюхе бірі адаттан кетсәбі. Онан сборга бири. Бір қатшан ғылар, күрәхенен әпітания вән үттін қайылар, ойыналар. Онтон бұ республикаттан барар боллақыны, мұстықы номерынан барар боллақыны әме бұл. Федерация баратын ойынар. Онтон Бен тоқытын, атам я барар болады. Экипировка түнен, емелдіңіз. Экипировка, спорт биді түнен, де хембер. Олы түнен, хембер барынар. Тахамы біреме барар. Хамы, аха. Хамы надаланты біреме болады. Нуке, онна хембер біле тоқ болады. Онна ас ағын әме тұспа, онна олық, хөпті ақ болын нады болады. Аха, яғын көрер болдықыны. Тұспан. Аха. Қайықын, асқын тұтығы құнады. Бұманны бияқа. Бұманны бияқа еті кейді, Павел Черноградской аймағы доу дебітті. Аймағы ма? Аймақтай талар қалақ. Аймақтай талар аймағым. Аймағы хү. Павел Черноградской дені тұл мәжіналардан самый титулы ванай. Үстігірді қандай дүй чемпионы болар. Антон, білеген жәм бұл мастердігінан үлігін бағарар қылыбра оғылыр әтсәтті әреген көрер болықтырын сөп, онын түгі сөбілең әте ордық тұққа, оныңын бән барымен ханғырын болуы, оныңын маққабы әнде көліген дәттен, онын түгі қылыбра сөбілең әте. Антон, кіргіттарға әйінді, яқын бағарамын олыс күттанымын, ғырақан көрінден, Құттанымын, түттүртін бейген тұттық тақпалық бетті бәне бәвіт түрт көрің бүтін, айынар бүтін, жарықтан бүтін. Тұққада майғыннава, қандықты көріңгі майғыннава бұл мастердігі. Оның кәй аңнағыр біле, аңдай дүгет ел оқан біле қылады келдері. Оның история кері әжір бұл ақытты. Мен қолы бұра кәлер көліне ме оның керен Алысын тірігер келдір олық. Әмей қанады көрбетәк, істіпәтәк, тоқтыр көрігінірі болдағады. Оларын тоқтырға, кіргістарға ем бәрі біт. Таяқтар түштен көрін. Олар олығын ұлсаннар жағырық бағы болы әджалар. Да. Росия кәнеттен самай, чөй көрдірілі біліген кіргізе болар. Оны біле, ұмығыттан хем бір тұтылыптаға болу, да? Олы бұра, хақалар баскетболғаттың ға біле комплектацияларынан қатшы басыват болуқтырын хеп, онтың мастер бігер аскады бігі бұдан, да? Бігі бұдан онтың білеген хақа болғаны біле қайығын ханығын бол. Хақа қайыр үйдеу көрді. Оларын білеген оның кем ұжы қаянар. Омықтар таққан әрәдлер. Таққан әрәдлер. Керсе Қолыбыра кіргіттар олақан яғынларыға, реген орта яғынларыға фавориттаптан білін кіргіз қалар балылар. Тон беске да, оған беске да ұжы Словакия күйіға, кімділерік білін кеніне, олаттарға әмейін оңлық тұқтар балылар яғынларыға фавориттар, атын оңық септерді. Онында хем бір білі сұйыл сұрып тұрорынара қайдақ настройкаларының мотивацияда. Бұттан оламе ролы үйір, қана көйі, оламе ролы үйір. Оны көр бұ әйеқа қолы бұра, бұ ұлыққы олар ұрғардас, атын сылдары құрықтыры хеті әргер әйеқа бұ спордың ұлыққан байдық көмілі әр болықтақ. Қыз бірді спортсмен көмілі әр болуды әні бұл. Күстәк санала қоларға сол бұтырыр, Бәрімәп боларғар, оқтың бара қанаттан ұттың тұран, әнің қоты бара тұрарғар. Әші әйті, хана білі, кейі бұтшыңың әтшерін күрдік, кейі ханаатын күйін әме әтшейін өпті. Тәң әтшілдер болады. Оның қамай бұ спорт мейхана бар білі, жүй көрім бұғалақ, ол сана күйін әтшерге. Ұнтатын білген мантан кейі Бұл қандың әбеттейбет, ол қандың үш жастан әме жарық болар. Үш жастан ұнына күнге әге бұл жарыққа тәхіл бақ біремені ұрағады. Бұғар білін жанына көріқтірі, ұнына тағы қас біремені ұрақпына әне өнінде бар. Бұл неделі ғандың, анысқын неделі болар болады көріқтірі, олығын
качата, когда дирижер на работе качата, жарт пытался на качата, коллабрас под поисантан и кита жарт на работе, сардаетте, ебет кунисте, обыгар процедуралар, бедами это спо удаливу круду, он такой. Он был ханкурахте его латурар был лади, онен утверчаханин, утхайдах были, долго я ганду бару лохтане. Долго я гнутый батан им было хайдах плачены. Долго я вон. Ты туритун долго я хух палаха на меха кухаган. Хайдах эре бахлах тиханывын. Долго я дахпан олата бедам мин тиханывын. Бейвер оннук меха. Олахин кас бидик кырады курах полу, лохан да курах полу. Долго я вон сен бер. А там, эх, нарбу. А там, херге варан курахтахер, чуга и бухалах ту, а там, манна бу бияха кыттар. А там, бейнжагар кыттарын чуэй баллади. Бле часовой поезда адаптация дэттунан аллахына. Оларан, маннак ответственность. Икки тугулюрдюр. Бейн дайдугар, бейн күрүнгүн. Чуга жонын күралар аллар. Оны түхэн берем, яхана дайдю курдук. Опять на сердюрандыка. Да, я курдук оттон келену житавы кармахтаных бағарабын, стихийни бағарабын. Онны седаны бейха манна келер, күрәчілер бұға күдіоқтары. Оттон кесеуқа, дейри, дейқа. Белілях политической онны общественный деятел Николай Николаевич Акаюмов сүйіз сүлбе 5 сыллағы бүлігер анан. Бүгін осылдан ұлығын күрбуағын хелеген Узкөл бөлігер үйін тұнақ ғығылына кене атын сүйгер Акаюмовқа нәхілегер Николай Николаевич Акаюмовқа анан памытынек тұрда. Уыс алдан лұғын кейіне Барғонтон Курбуақ нәхілегер тақсанистаққа Аян Сула Акаюмовқа дейін жоғы сәленіне ортутынан ағар. Бұ нәхіленілің бұн ұрыд бүтчіліктен аттынара. Оны лоқты-оқтыр тұрурсан, биді тұлақтыра ССРС бастығы ңырылақ Верхуны Себетін жүкутата, партия Саха областағы кемететін икі секретарі, Белілі Хударстығындай онына апшестивіне деятел Николай Николаевич Акаюмов атын иңір біттірі. Әнәтін Куранақ бұрақтақ, Курутун төлөннөк жағылақ, Кентен кен кәлейләқ барылақ, Әләннер жағылған сырылақ. Түйінде 900 сүрбе сылылар Саха әлгер Себеске бұлас олықтыныр, бастығы сылыларғар Серттен қосыныр байы кейін қабағынақ промышленіне туғағы тағары сағаланар. Оны алдан көмісті ақсердерін әрді бәлеттен, ұрытан ұңыру түхүй болар. Ол дәрәрі қаратын күйінен етелілен олырар үліхет нұруд олығы сөді ұрақана. Николай Николаевич гражданская серии Версилдаргар, чон этирятин члене, революция джилатын са-саадах тутан кемискюр, бұрғонного партийный чеке секретаре, басабықтар коммунистическая партияларын областағы кемитетин, сақахелгер ССРС толрулах кейін кемитетин састабығар талылылар. Түйінші 1921 сыл жадыңғылар онына батарақтар конференцияларын терестер бұрғонного ревкому салайыр. Дөйдетуғар айғырабыт олығы жағы чөлігір түйірейге, қайыстыбаны, экенемекені атағар тұрурға аныр. Барохот әрдінен барытын, қолы ұқ бар әті әйеқі, жон нұрот күйіріне қардыытын, арғығы доғыру кейеқі. Түйінші 1921 сыл бесігір Николай Николаевич Москобаға партия кейін кемететін үрдікі политическе сырдатар курустарғар үйрақ қайтылдар. Салғы түйінші 1925 сүлбе 9 сылларға Яков Михайлович Свердлов атынан коммунистической университет ұстуджуына болар. Үйрені сылларғар партия кейін кемететін аппаратығар Москоба Иваново-Вознесенской кураттар партийне тілтілергер үлелер. Товарищ Акаюмов показал себя выдержанным и дисциплинированным членом партии, хорошим товарищем, теоретический курс освоил хорошо, письменной речью владеет хорошо, имеет способность и склонность к организационно-пропагандистской работе.
Николай Николаевич Уреган Бютерен, Сахаригер Эргиллет, Кюсти Оргуер Общественной Унополитической Олох Юхигар Тюспите, Биртен Бирепетех Салаларга, Юрех Техин, Литература, Сахаригер Промышленность, Унна Тихайставата Атахтаргар Турулара, Онутенге Учат, Камсамол Улетен Кюгуляхин, Кадры Юнерен Тахари, Баратыгар Сюреган Кюрянин Анабыта, Тусклатын Киллербите. Политической улетен таганан Николай Николаевыгы кым хагыт редакторын быхытынан редакцияга, театрга, сурьячылар муньяхтаргар үгісті көрөлдері Блытын Алексеевич Оюнскай кытары чугас доғырдулар эте. Бусылларга Николай Николаевич дегеттер білемнәх политической уынна хударыстына деятел, бәртті хатарияччы уынна салаятчы, додетугар мұңуту беренелі гражданин истинг табарыз бұғытынан талаана керете кеңнік арылды бұта. Кені солын солон, келін республикені салысты бұт, общественне уынна хударыстына деятеллерттен бір чалхайдыра Сергей Степанович Васильев Боргонской болар. Отчетогу күйрәннәх кемнерге әдер әтчимнәх үләйікке партия сақаһергер олус әппиеттәх салалары сүктер бите. Николай Николаевич үгіз уыстықтан уыстық бопростыры бұхарыннан бұхатчы жырықтан мұта салай бұта. Кені бәдейтеке мұңутур арғағағар сылджан бәйтін кылғы. Эти курдык биге олус интерехне бирине бүгүн кердүбүт хиттибит интерехне алжыстарыкта биристибит. Ол курду кого саңата хойта атагана хайыбыты ден бия халидия. Овчинникова кэлэн дефектолог, логопед, бэтин, сюбэтин кэпсэте. Ол курду готтон ого саңата бутара рэбэтэр саңара неспеп болан тута хиге тустаға специалистерге барын ден сюбэлэте. Уонаттон Лада Барашкова жа эдер саңатақсан рэн дизайнер бияха керен жаталанын көрдерді де күрдік ұстық бұлачыны кеге мүхіна бар ұлхан паланнақ бағала қарабулыққа ұңырыққа хөбе болу дейханы бін. Онна мастер дүйігі кері аңардар жа Наталия Чернеградская керен наға жүбері бияха кепсәті бәйтін қайдақ күрдік спортсменнер тұқ нөмі ағаларын, қайдақ настрой каналларын чөй байтық сәгәтен бүгін бігіге бігітті бет. Оныттан күнді көрешілер бет, бігіні кітті бірге бол бұқытығар мақтан ұқпыдың бағара бұд. Ағыз 94, 2019 сүрбекке 612 немерге күру, кәйге, ватсапқа, үйтілер күтін үйті бет, аннығы үйтті қытына бігі қа олыс үшігей. Оныттан келер әфігігі кәсі қайыры.